Nabal cu tuu thong thum meheh thong khat a nei. Nabal hi rum bak. Tu thong thum meheh thong khat thong li. Mah tluk in a rummi hi Pathian nih thluachuah a pek. Thei ve hlah. Asinain a tlangpi in vawlei cungah hin thluachuah pahnih in kan chim lai. Pakhatnak cu Satan thluachuah. Pahnihnak cu a Pathian thluachuah pahnih in chim ko seh. Satan nih thluachuah mi a pek khawh tuk. Matthai pali ah ka hmai ah kun law vawlei dihlak hi zoh law ka hmai ah kun law vawlei na hmuhmi vialte kan pek lai. Satan nih thluachuah pe khawh. Satan nih thluachuah a pekmi cu ṭaih in dot 20 zong a sak kho, mawṭaw pakul zong a ngei kho. Lei le mun kaupi a ngei kho. Satan nih thluachuah a pekmi cu mi zei thla a cam bal lomi, Baibal a rel bal lomi, Bawipa aa lawm bal lomi, Pathian a thangṭhat bal lomi, thawngṭha a duh lomi, zu sa nomnak titsa vawlei lawngte a kalmi a rummi khi Satan thluachuah. Satan thluachuah cu lenglei a ṭha, chunglei cu ṭih a nung. Kan chim cia bantukin inn ṭha cu Satan pekmi inn cu a ṭha, a hngaktu an i lawm lo. A taktak cu no inn ṭha cu lawmhnak khi si. Inn lakah a ṭha bikmi cu lawmhnak khi a si. Kan i lawmhmi hi inn ṭha a si. Hallelujah. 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 Kan herhmi hna hi aw minung tampi cu Satan thluachuah an comi si. Zeiti zok nih ziknawh in inn an sak le kan hrawh dih lai ka khangh dih te lai ti vantawng a rum hmanh law nangmah ek ah kan thlak ṭhan te lai ti. Timote nih Pathian thluachuah kong hitin a chim Pathian pekmi thluachuah cu sining tawk te i lawmh hi a si. Sining tawk te i lawmh hi Pathian thluachuah. Lawmhnak cu aw a cawn zong cawn khawh si lo. Nomnak cu tuah khawh tuk seh. Hika khan in mai rawng zong hin aa nuammi an tampi ko hi. Tuluk tar pawl le Tuluk nu pawl zong kum thong nih kum 12 lio ah khan keyboard tumtu cia in caw te pawl, thangpi te pawl, mino hruaitu pawl pum dih en kha ka tak a ṭhom tuk ka leng pi ti kan leng he ka hrawng hi ka hrawng nak lak phak ti san san ah khan tar pawl le nungak pawl lukhawh lukhawh sa lukhawh nak ding ah cun a chuzi tel cha hau cha chaw nih kan ti chuzi man cha le kan ka man kul fale mino pawl he chuzi dur khat cio mah cun nungak pawl an ra le thangpi kha khut an van tlaih van tlaih kei kha man ka tlaih ve a cu tu yo pui yo a chi gai ko yo an van ka ti le cu nu cu a ning a zah lo a ning zah thei lo cu chu pui yo a van ti hika hi a van ka nur tar cu a chun tlung bo hi a van ka nur tar cu chui pa chu an ral a that ning cu Laitlang lei cakei nak an ral ṭha deuh. Tar pawl he an lam cucu nomnak a si. Ca ca nih khah zoh ko diriam te an ti. Diriam te zok zong um lo eh mah pawl. Tawmpa lak an chuak ṭhan. Nanmah nih nan hmuh dih. Vawlei nomnak cu di a riam lo. Pathian pekmi lawmhnak cu sok awk a ṭha lo, va cawn awk a ṭha lo. Thiang Thlarau ngeih ahcun i lawmh a si. Thiang Thlarau ngeih ahcun i lawmh bak si ko. Mui ruangah, rum ruangah, fim lawmh a si lo. Thiang Thlarau he um tiah khan i lawmh a si ko. Hallelujah. Hallelujah! Hallelujah! Pathian chuah cu i lawmh. Ka Pathian thangṭhat um seh. Pathian thluachuah cu i lawmh. Nabal cu mirum bak a si. Sihmanhsehlaw duh a nun lonak phun thum. Phunkhatnak Nabal cu mihrut. Pahnihnak Nabal cu mi khekha. Pathumnak Nabal cu mizia ṭhalo. Ziah mihrut Bible nih ti. Pathian bia nih mi zeidah mihrut Nabal. Nabal cu ziah mah tluk mirum pa cu Bible nih mihrut a ti. Zan fate a ri. Zan fate a rimi khi mihrut. Nangmah le keimah zong kha kei cu zu ka ri bal lo kan ti men lai. Ritnak phun a tam tuk. Atu ah cun Satan nih hin rap phunphun a chiah le zu nih a voi khawh lomi kha zu kan ding bal lo nain zeidah kan ri? Puai kan ri. Puai lawngte, puai lawngte. Zeidah kan ri? A cheu cu Satan rap ah a chiami zeitindah kan foih? Kan chim vai hra phone. Phone. Phone kan ri. Tlangval pa pakhat cu a thi le a nu nih a dawt tuk. Zu ding pah mi si. A nu nih a ṭah, a nu cu tar nawn te si. Maw ka fa, na phone te hi mu. Thlanmual ah khan na um har tuk lai le na lu te a ka chiah lai mu, kan thlak mu a ti. An van vui hnu ah khan a ruak cung te ah khan phone te a chiah le ka fa mu, na um har caan te ah phone te hi rak tek lengmang mu a ti. Khua ka ruat me cu a dawng tikah khuazei dah a tun hnga aw. A fapa nih khan phone cu hei dek lengmang ko seh law sa deuh a te le a battery dawng lai, tunnak a neih ṭung lo ti phunphai khi a nu nih a tuaktan lo. Phone lawnglawng rit, zu rit lo zongah phone rit, sual rit, tangka rit. Atu cu aw Hakha le Lairam zongah hin tangka kan ri. Tangka kan tinak ah Bible kan zoh huam lo, thlacam kan zoh huam lo, mi kan len hna, mi kan deh hna. Inn hmun kan i cuh, vulei kan i cuh, mi kan len khawh hna, tangka tampi kan hmuh ahcun mi hlen zei ah kan rel lo. Tangka rit. Cu ruangah tangka rit cu zeiti? Cathiang ah Luke ah khan rel man mihrut pa a ti kha. Mihrut pa, mirum pa kha mihrut pa tuzan na nunnak a dih lai. Chawva lawng a duhmi kha mihrut. Duh vialte lakah tiu a ṭha bikmi cu Pathian duh hi a si. Tlaihchan vialte lakah a ṭha bikmi cu Bible tlaihchan hi a si. Kan pei beng hna seh. Nabal cu mihrut. Pahnihnak Nabal cu mikhep kha, mikhep kha timi cu siangmi a nei lo. Siangmi a nei lo. Zudinnak le herh lomi lawngah tangka kha a hman lengmang i chaw le va kha a hman i a herhnak zawn ah hmang a siang lo. Mah kha kha mikhep kha. Pathumnak ah miza ṭhalo. Miza ṭhalo timi cu remmi nei lo. Mi vialte hi a remmi a hawi an um lo. Tuzan ah kan dihlak tein keimah he Mah zawtnak pathum Nabal nih a neihmi ah hin kan zaw sual maw? Zeidah kan rit? Pahnihnak, kan khekkha tuk maw? Pathumnak, kan zia a chia tuk maw? Mah pathum ah zeitel na zawtnak um ve sual maw? Mah tluk i a sia a chiami va a nupi duh a nung tuk hoi ai. A nupi duh a nunnak cu pakhatnak ah David Pathian chiti thuhmi pa a dawt. A ralkap vialte a dawt hna. Phundang kan chim si ahcun Pathian mi a dawt. Duh nunnak. Pathian mi a dawt. Pahnihnak ah a fim. Abigail duh a nunnak cu a fim. Pathumnak cu aa dawh. Aa dawh. Dawh he, fim he, Pathian mi dawt he, a nupi duh a nun ning le a vapa duh a nun lo ning. A vapa duh a nung lo tuk nain duh a nung lo tukmi pawng te ah chun zan a um ko nain a nun a rawk lo. Mah cu duh a nun khunnak si. Misual pa pawng ah um nain zeitik hmanh ah a nun a rawk lo, duh a nunnak a rawk kho lo. Apple kung cu tupi i amah te lawng a keuh zongah apple ṭhiamṭhiam a si ti si. A par zongah apple, a tlai zongah apple, a pawng ah apple pakhat hmanh an um lo zongah apple amah te cu a kung a hnah, a par a tlai, apple lawngte Abigail cu miṭhalo pa pawngah a um peng nain duh a nunnak a rawk lo. Nu hna nanmah zong va ṭhalo, va zu ding, va rawkhral na ngeih ah khan Abigail bantukin na nun duh a nung peng nakhnga Pathian thluachuah in pe seh. Hallelujah! Hallelujah! Pa pawl zong nupi ṭhalo taktak khuachia huai a huaimi nupi ṭhitsual zongah duh nung peng dingin Bawipa thluachuah kan pe seh. John Wesley kha vawlei cung thlarau pa si. Thlarau pa taktak a si. Anih cu Pathian a duh lawng si lo, ca hi a rel peng hlan lio cu motor um lo, cycle um lo, rang ah cit. Rang ah cit bak in khan kal tahchunhnak ah kanmah Laitlang lei kan tahchunh lai. Hakha in Zaṭhal ah kal aa tim thawng chim ah rang ah cit, rang ah cit le rang ah cit bak in Zaṭhal lei ah rang a kalter le Bible a rel cang. Bai ca a rel lengmang le a rang nih khan a kalpi i aa tinhnak phan loin vei kua vei hra a inn ah kir ṭhan ti. Ka rang khuazei dah a kal ti kha a zoh ti lo. Zaṭhal kan phan rua tin an inn ah an phan ṭhan lo. Mah tluk Pathian a duh i thlarau pa sin a nupi hi cu a cei a ṭhat lo tuk hin a cei a cei. Thawngṭha a chim lio zongah uico pa mifir pa a rak ti ti si. A sam nain a rawt.